He kōiwi tawhito anō kua hoki mai i tarawāhi ki te ūkaipō. Nō te ata nei i rāhiritia ai he kōiwi tangata me tētahi toi moko i Amerika ki te Tonga ki Te Papa Tongarewa. Ko ngā angaanga e rua i haria atu ai i te ngahuru tau 50, i haere tōtika kē atu ki Waipapa Marae i Kāwhia, hei aha, hei tauawhi mā te iwi o reira. I reira hoki a Pōtaka Maipi. Toia ake ngā toi moko nei ki te ūkaipō, ki Kāwhia Moana, ki Waipapa Marae. E rua ngā panepane o ngō tātou tūpuna i kawea ake rā e te tangata nei, te tangata tirotiro i te tangata, ethnologist me kī, a Keesing, i tīkina mai rā i te awa o Ōparau i roto o Kāwhia nei. Koinei te panekiretanga o ngā mahi mō te ūpoko o Te Papa Tongorewa. This is one of the last times I'll be actively involved in repatriation our tupuna and I think to be able to return two of them home, literally home, is actually quite a magical and important moment. Nei rā te tangi Nei rā te whakatau o ngā uru whakatupuranga o Kāwhia Moana ki ō rātou tūpuna. Kātahi koe ka kite i te mauri e pupū ake ana i roto i te ngākau, i te roimata e pupū ake ana anō nei he puna, ā, ka pakaru mai rā i te kitenga ake o ngā tūpuna nei. 62 tau ēnei tūpuna e noho ana ki roto o tāwāhi ki te whenua o Amerika. Kua tau te mauri o te hau kāinga o Ngāti Hikairo i tēnei rā, kua hoki mai, kua tau. That been able to bring them back from Stanford and have them come all the way back to Kāwhia is pretty symbolic, as opposed to going to Te Papa, resting for a little while and then coming back to the place that they were uplifted or taken from. Tokowhā ngā toi moko i whakahokia mai ki Aotearoa, ka kawea ngā tūpuna e rua ki Te Papa Tongarewa, Pōtaka Maipi, Te Karere.